Hvað myndirðu segja að sé eðlilegt að vera lengi á brjósti? Hvað, 6 mánuði? Já, eitthvað þannig. Svona 2. Svona 2-3 ára? Já, þú veist, bara eins lengi og hægt er. Við erum með litla krakka. Já. Svona 1,5 ár, 2 ár. Já. How long would you say it's normal to breastfeed? I say on average like 6 months, maybe. 6 months? 6 months to a year or something? Yeah, about that. All right. Yeah. I would say a year. A year. I should know this, I'm a woman. I know it starts to get very creepy around 4 or 5 years old. I think the normal would be about a year. A year. Hvað þið gamlir strákar? Við verða 13. 12. Okay. Eru þið ennþá á brjósti? Nei. Nei. Nei, það held ég ekki. Hvað ertu gamall? Ég 64. Okay. Would you say that you are still breastfeeding? Oh no. Drekkið mjólk eða borðið þið mjólkvörur? Nei. Lítið það. Já, lítið að því. Lítið? Já. Nei. Já. Ertu vegan eða? Nei. Af hverju borðar ekki mjólk? Við finnst bara mjólku verið vondar. Já, ok. Ég borða ostjú og kannski þetta rjóma. Já. En almennt neyti ég ekki mjólkuvörur. Do you drink milk or consume any dairy? Some, but not very much. Yes. I drink like animal milk, like cow's milk. Myndu þið segja ef að þið drekkið mjólk og borðið mjólkvörur að þið séu ennþá á brjósti? Bara hjá öðru dýri? Já. Nei. Ekki? Það verður eftir í. Fernum, ekki. Ég drekka beint úr belli. Já. Ostur og rjómi mjólkvörur, myndirðu segja að þegar þú ert að borða það, þá ert í rauninni á brjósti hjá öðru dýri? Nei, í raun og veru, þú getur ekki sagt að því nú búið að vera efnabreytingar í þessu, sem þetta kom upp úr júanum. En þetta kemur úr júrunum? Já, það gerir það. Would you say that you are then breastfeeding from a cow? Yes. We don't call udders breasts. Oh, okay, so you're udder feeding. Okay, when I eat a skyr or something, I'm not thinking to myself like, ooh, straight from the udder, you know, just like my mother's. Finnst ykkur það eðlilegt? Nei. Eru þið sem sagt þá bara á leiðinni að hætta alveg að drekka? Hún er vegan þú ert og við erum vegan, grænmetisætur en ég er að fara að hætta. Já. Þið eru á leiðinni að vera vegan? Já. Ok, snilt. Finnst ykkur það skrítið að vera ennþá á brjósti hjá annarri dýrategund? Já. Það er mjög sérstak. Það verður eftir því, Þú veist, af hverju myndi maður hugsa, ég ætla að drekka mjólk úr þessu dýri, þú veist? Já. Maður er ekkert að pæla í því, held ég. Er eitthvað annað dýr sem að gera þetta í náttúrunni? Drekkur mjólk hjá einhverju öðru dýri? Já. Er það? Ég hef ekki séð neitt. Það er ekki sko. Þú sérð ekki simpansa að vera að drekka mjólk hjá einhverju belju, eða það nokkuð? Nei. Don't you think it's a bit weird to like consume dairy and be breastfeeding from another animal? Yes. I mean, I'm trying to cut dairy out. Why is that? Well, I'd like to go vegan eventually for the planet. Okay. Sweet. We're on the same side. Yeah. No, I think it's, I mean, the dairy industry is really bad environmentally. Yeah. So that's why. Yeah, I try and drink more. Now I still like cheese and milk and butter. Yeah, it's hard to give up cheese, right? But I mostly drink hazelnut milk and almond milk. Af hverju myndirðu segja að hérna kú framleiði mjólk? Af hverju? Vá, ég hef ekki hugmyndu það. Er það fyrir kálfinn? Mjög líklega, já. En neða, hún framleiði náttúrulega mjólk allt árið. Já, fyrir kálfinn? Eða kálfann? Já, einhverju leyti, já. Og við tökum kálfinn í burtu. Já. Þannig að við getum drukkið mjólkina, myndi þið finnast það eðlilegt? Nei, náttúrulega eftir kálfurinn að fá þetta fyrir hann. Já. Þannig að við ættum ekki að vera að drekka mjólk úr kúm þá? Já, það er allt í lagi á meðan hann er ekki með kálfa. En til þess að hún framleiði mjólk þá þarf hún að
að vera ólétt og fæða kálf? Já, hún þarf það en svo mjólkar hún dálítið eftir á, sko. Já. Þannig að þessar mjólkukýr, þeir eru ekkert síu að kálfa. Ekki, eru... Þeir eru vanalega á vorin, svo mjólka þær eiginlega allt árið, sko. Já, eins og menn þegar þau eignast börn? Nei, kannski ekki alveg eins og menn, en... Nei, aðeins öðruvísi? Já, dálítið öðruvísi, myndi ég segja. En eru við ekki með sæðingamenn sem að koma reglulega og gera kúna ólétta? Jú, það er líka gert í mannheiminum. Já, en við erum að nota kúna samt fyrir okkur. Já. En við gerum það náttúrulega ekki í mannheiminum. Nei, ekki. En dýrin voru náttúrulega, það er alltaf verið að segja að dýrin voru sett hérna til þess að við eigum að borða þau. Og finnst þið það? Já, mér finnst kjöt ágætt, já. Ég hef ekki hugsað mér að fara að hætta þig. Finnst ykkur það réttlætt að gera það bara því allir aðrir að gera það? Já, veist, hvað er að því að gera það? Þú þarft að nota beljuna. Til þess að beljan framleiði mjólk, þá þarf hún að eiga kálf og við tökum kálfinn í burtu til þess að við getum drukkið mjólkina. Finnst ykkur það gott eða slæmt? Nei. Finnst það slæmt? Já. Vitandi það, myndu þið huglega að breyta einhvern veginn og drekka kannski sojamjólk eða havramjólk eða eitthvað? Ég drekka oft það, sko. Finnst þér það gott? Já. Myndur þið segja að bragðskyn þitt sé mikilvægara heldur en líf dýrs? Já og nei. Eins og ég segi, dýr voru, þessi heimilsdýr, þeir hafa alltaf verið til staðar til að éta, borða. Já, svona landbúnaðardýr. Já, þetta hefur alltaf verið til staðar. Alltaf? Já, örugglega mjög lengi. Já. Finnst þér að bara þegar við höfum verið að gera eitthvað mjög lengi, finnst þér það ætti að réttlæta eða gerir það? Nei, það gerir það ekki. Ég er ekkert að reyna að réttlæta þetta, ég er bara að segja svona er þetta. Myndur þú segja að þetta sé gott eða slæmt? Þetta hefur náttúrulega örugglega ágætis hluti fyrir með sér en svo líka margt slæmt í kringum þetta. Já, hvað er slæmt? Hvernig þið fara að því til dæmis að ala dýr á stórum stíl bara inn í húsum. Já. Við erum ennþá ekki í því. Já. Would you say that like culture should dictate what's morally right? Well, I think it does, like Yeah, just based I on was gonna say, norms. I think whether or not it should, it does. What I'm trying to say is like slavery was once culturally accepted and obviously we think that's horribly wrong, right? And so we don't really think that culture should dictate morality. And what I'm trying to get at is in the dairy industry we treat animals really cruelly. We like forcibly impregnate dairy cows and take their calves away just so we can consume their milk when we don't really have to. What do you guys think about that? I do think about this quite often because I'm basically vegan, except I have not yet been able to sustainably live without yogurt. I'm just like addicted to yogurt. So in every other capacity, I am vegan. And it's a point that I return to quite often. And I'm still grappling with. Why would you say that you go towards being vegan? I stopped eating meat when I was 10, I think. I just sort of put two and two together where what was on the plate was coming from. And I think I just got grossed out, to be honest, to begin with. And then over time, my taste for animal products has just decreased. Like the less of it I eat, the less I want to eat. And now I can't even fathom. So you just connected with like cruelty, basically. Yeah. You don't have a problem with cows being raised and their calves taken away for us to drink their milk?
My grandpa was a farmer in Wisconsin. No, I have no problem with that. So if we could live happily and healthfully without eating animal products, would you say that that's the way we should go? Or? We can do that. I mean, I think it is very possible. And it's more a matter of, you know, taste or pleasure or convenience or... So you don't think those things are more important than an animal's life then? I mean, I'm very sympathetic to the lives of animals. Af hverju ákvaða að vera vegan? Dýrin Já, umhverfið. Bara og heilsunni. Eðlilegra bara líka. Já. Þið eru sem sagt á móti animal cruelty. Mjög. You're Icelandic? Yeah. Because I've actually done some research or searching. I'm half Icelandic, was raised in the US, and the food industry in the United States is just, I mean, very troubling. The impression that I've gotten is that in Iceland, animals are treated much more humanely, and for instance, like the use of hormones in milk products or something. Definitely, I think it's less like hormones being injected into like cows and stuff here, but we still treat animals as a product. We still have like pig farms where they're just crammed in there, like pigs, like mother pigs, they lay on their sides, can't move, and it's just horrible conditions. And basically we're just treating animals like product here, just like they do in the US. It's just on a smaller scale, but it's very similar, like anywhere I've seen. So yeah, but what you see like pictures of is maybe happy cows roaming around, and sheep, they definitely get to roam around here, but still at the end of the day we slit their throats for when we don't really need to, and I think that's cruel. I don't know about you guys, but yeah, I think that's pretty cool. Yeah. What do you guys think about that? Yeah, I think that the way that like an industry has formed around it is really interesting, and it's like it's pretty gross, the whole thing. It has made me like lessen the amount of meat I eat and that sort of stuff, because I'm also aware of like the stuff they're putting in meat, and the whole industry is just to raise animals to then slaughter them, and so I definitely think about it. You don't like being cruel to animals when you don't have to, right? Most people would say that, and I think most people are vegan in their heart. Like I would say that. It sounds cheesy, but I think it's true. The last thing that I'll just say is it's kind of an out of sight, out of mind type thing. If a person was forced to see the cow or the sheep or the chicken or whatever it is either abused or killed in front of them or something, it's very different from just walking into a grocery store and buying something that you can just sort of forget where it came from. Yeah, most people would probably stop me if I had a pig here and I would just slit its throat right in front of them. People would like think I'm crazy. But then they go and buy ribs somewhere else, right? Það alltaf að hitta á vegana þegar maður að taka þessi viðtöl, sko. Algjör snillt. En bara gangi ykkur vel og takk fyrir viðtalið. Já, takk. Já, takk.